Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu. Pakali pano malamulo athu sakuvomereza kapena kulola munthu amene ali kunja kwa Malawi kuti azathe kuvota nawo pa chisankho. Zimafunika kuti parliament ipange amendment, ndi monga mwamva kuti parliament pano sikumananso, pabwera parliament yatsopano tikamaliza chisankho kupita kutsogolo. Ndi zimene zizatenga kuunika boma amene likubwera kutsogoloko. Koma pakali pano zosatheka kuti munthu amene ali kunja kwa Malawi kuti athe kuponya voti. Komanso ngati munthu sanalembetse mukaundula ya voti, ndikuti amene yonso sangathenso kuponya voti. Koma ine ndingopereka chilimbikitso kuti tonse tili ndi abale amene tikudziwa kuti analembetsa, tiyeni talimbikitse pa chisankho chikubwerachi kuti aponye voti, apite akaponye voti, komanso azalimbikitsa anzawo achibale amene ali pafupi, akamalankhulana nawo kuwalimbikitsa kuti tiyeni popita akaponya voti, tikaponye voti kusapota chipani chathu cha UDF komanso President Atipele Muluzi. Zimene zikozothandizanso kwambiri. Amenewo ndi mawu olemekezeka mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF olemekezeka Atipele Muluzi, amene amayankha funso lina limene anafunsidwa kuti kodi Amalawi amene tili mayiko akuja amene alembetsa kuti tikufuna tidzavote nawo pa chisankho cha 16 September 2025 kodi ifeyo ndi ololedwa kuvota ngati tili kunja kwa dziko la Malawi. Ndiye mtsogoleri anayankha kuti ayi, patakali pano malamulo a dziko la Malawi salola munthu amene ali kunja kwa dziko la Malawi pa tsiku lovotera kuti iyeyo adzaponye nawo voti. Ndi ambiri ndikumafunsa kuti kodi lamulo limene Atipele Muluzi amanena ndi liti. Ndi mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa Voice Box, timafuna kuti ayi pena pake tidziphunzitsanako pang'ono kuti ayi munthu akana kuti pali lamulo lakuti lamulo lake ndi liti. Ndi lamulo limene amanena olemekezeka Atipele Muluzi likupezeka mu Presidential Parliamentary and Local Government Elections Act of 2023, limene ndithu ndi lamulo limene timagwiritsa ntchito kuno ku Malawi kuyendetsera zisankho zathu zosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Nde pa section 74 ya lamulo limeneli amanena kuti a registered voter shall exercise his or her right to vote at a polling station located at the registration center where he or she is registered or has been transferred to in accordance with this act. Muchichewa mwachidule likunena kuti iyayi aliyense akavotere pamene iyeyo adakalembetsa kuti adzafuna kuti avote. Ngati mulembetsa kuvota ku Nzuzu, inuyonse mungatenge khadi lanu lovotera ndi kukavota kudedza. Chimodzimodzi munthunso wakudedza amene alembetsa kuti akavotera kudedza sangatenge chovotera chake nkumati iyayi panopa ndifuna ndikavotere ku Blantyre. Ndi lamulo lake ndimene section 74 of the Presidential Parliamentary and Local Government Elections Act of 2023 limene kuti iyayi iweyo ngati suli pamalo pamene unalembetsera voti yako, iweyo tsiku lovotalo sungavote. Pano pa Nyasa Voice Box timakufuna kuti ayi tiphunzitsane, ndipo pamene ndamaliza apa mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.